Шупашкарти Элгер урамӗнче васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑн ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ҫакӑнта Гузовский, Павлов, Мичман тата Элгер урамӗсенче пурӑнакансем ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак уйрӑм уҫӑласса пӗтӗм микрорайон чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Малтан вӗсен чирлесен Гузовский урамӗнчи офиса ҫӳремелле пулнӑ. Халӗ вара тухтӑрсем кил ҫывӑхӗнчех. Ҫак офиса уҫсан ӗнтӗ пире питӗ лайӑх пулать. Укола ҫӳреме пире лайӑх. А то укола каймалла инҫе, ҫумӑр ҫӑвать, хӗлле сивӗ. Уколран тухан та ларас килет. Вот халь теперь питӗ лайӑх пулать пире. Ҫак офисрах ҫывӑхра пурӑнакансем диспансеризацин пӗрремӗш тапхӑрне иртӗҫ. Кунта анализ пама та пулать. Вӗсене ҫак клиникӑрах тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех меллӗ пултӑр тесе кӑнтӑрлахи стационар та пур. Черетре те нумай тӑмалла мар. Пӗтӗмпе 67 000 ҫынна обслуживать тӑвать. Пирӗн поликлиникӑра ҫынсем килеҫҫӗ поликлиникӑна. И ку эпир уҫрӑмӑр паян улттӑмӗш офис врача общей практики. Ку офисра тӑватӑ территориальный участок пулать. Тӑватӑ врач принимать тӑвать. Вӑл 7000 ҫынсем ҫын килет кунта. Ну, ҫынсене кунта ҫывӑх пурӑнакан ҫынсене питӗ лайӑх пулать. Михаил Игнатьев республикӑра медицина пулӑшӑвӗ паракан учрежденисене малалла та уҫма палӑртнине пӗлтерчӗ. Вӗсем медицина пахалӑхне ӳстерӗҫ тата ҫынсене вӑхӑтра сиплеме май парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.